Os amcan dyn ni sawl eboles ag adfarch sydd o ran y cydbwysedd? Yn aml iawn byddai ti'n gweld fwy o ebolesu na adfarch. Ond mae'n anodd gwybod yn bendant. Ond fel rheol, yr ebolesu sydd nifer mwyaf mewn rhif, mewn dosbarth tebyg i hyn. Felly'r beirniad Val Robinson ar y dde a Delyth Simons o Hwlffordd. Hi yw prif fferyllydd ysbyty Hwlffordd. O ie? Mae'n digwydd, ie, wir. A tiff yn y byd na? Yn wir. Le ti wybod y stwff. Ond diddordeb y myd i cyffyle mae'n amlwg. Felly gewn ni weld ar ôl edrych ar y ceffeil ola fan hyn. Beth fydd penderfyniad y beirniad? Mae yna newidiad sydyn. Mae'r un oedd ar y brig yn cael mynd i'r ail safle. Mae'n siŵr pwy sydd ar y brig, ond yn sicr yn hapus iawn. Ferch yn y top pink. Mae yna dipyn o hynny wedi digwydd yn y prif gylch yma heddi. Yr newid safle. Gewn ni weld os fydd y safle yna yn parhau pan ddewn ni nôl at y Merlod Cymreig Teip Cob i'r ebolesu neu'r adfarch dyflwydd ddod. Felly, mae'r coch yn clasio gyda'r pinc. Yn sicr wedi dod â gwen i wyneb enillydd y gystadleuaeth yma. Rhyd ddinel yn eiddo i Mr. a Miss S.C. Cooper a Clark. A hynny yn adran yr ebolesu neu'r adfarch dyflwydd ddod yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Oedd hi'n dipyn o gystadleuaeth fyna, a Mrs. Val Robinson y beirniad wedi penderfynu ar y funed ole bod hi am newid y safle a rhoi rhyd ddinel yn y safle cynta. Mae popeth yn digwydd yma yn y prif gylch y bore yma. Yn yr ail safle, Tin Gwndwn Glitter, yn eiddo i Mr. a Mrs. T.L.H. Jones, a Tin Gwndwn Glitter oedd yn y safle cynta, ie, Owen? Hi oedd ar y brig am gyfnod, ond wedi cael mynd lawr i'r ail safle ar y funed ola, cofia. Ond yr un yn ail yn tu hwnt o hapus o hynny. Ond Kerry Powell yn arddangos ar ran y perchnogion. Pwy wedodd bod coch a pinc ddim yn cydweddu? Mae'n cydweddu'n berffaith fan hyn yn y prif gylch. Llon gyfarchiadau gwresog i'r hyd ddinel yn eiddo i Mr. a Mrs. S.C. Cooper a Clark ac yn ennill yn dod i'r brig gyda'r eboles neu'r adfarch dyflwydd ddod yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Mae wedi bod yn ddornod arbennig i'r beirniad Mrs. Val Robinson a'r safon yn parhau i fod yn uchel.